nos ta bezig ku un lès di e laderwagen nobo ku nos haya desèmber aña pasá nos haya e laderwagennan. Nos tin e programá pa drenta dje sinku di ougùstus awoki den bedrijf. Nos tin tres grupo ku a bai kaba ku a pasa nan opleiding kaba riba e tròkinan. Esaki ta di kuater grupo. Otro siman nos tin di sinku pa nos kaba ful. E ta un laderwagen, si bo wak bo un tipo europeo, Volvo. E ta bai un haltura ongeveer 30 meter haltu nos tin el programá. E por bai sinku hende den e basket. E auto ta full automatic. Un kos e no tin un pòmp di awa pero e tin ku wòrdu suplai pa un trùk di awa ku nos mester bin, un tankwagen tin ku bin ter plaatse pa nos pone awa riba dje. E outo kila nos por usa un brandkar riba dje, bo bai den e basket, nos por usa un ròlstul den dje, e tin monitornan ku nos por usa pa paga kandela di 500 galon pa minüt. E tin un auto ku nos por pone den werking ora di un kandela òf un kalamidat, un reskate den 20 pa 25 sekònde. E auto kinan ta bai haltu kaba asina esensial e ta pa e trabou di brandweer. E ta un teknologia nobo, METS teknologia. E ta traha ku hopi sensor ke men e auto kinan nos por hib'é bai automatic, e mes ta baha automatic, subi automatic. E por bira tur 360 grado. Nos por bedini den su basket, nos por bedini na halto y nan. Dos camino, dos funcion e tin. E ta un auto cu nos por resolve su problemanan via generator, via un pomp, si algo mester bay fout cu de. Pero nunca e auto keda no ta keda na halto. E tin su tecnologianan cu e mes nos por bahe via manual. Awor kinan nos ta bezig. Djasabra awoki nan tin un examen na nos training ground. E grupo kinan ta bai pasa nan examen di praktijk. Djabièrnè nan tin un teorie. Anto asina ku nan kaba, nan ta wòrdu toegelaat pa bedien e outo kinan. Semper outo kinan ta bai sali ku dos hende riba djele, minimo. Loke nos falta tambe di outo kinan e tin un su windsnelheid riba djele ku asina ke yega tantu meter per sekonde e meta shut down tur kos, ke e no ta bai den funshon mas, e meta baha bèk pasobra pa su safety.